Online tungtawna Pathian thu le la ngaitute zosia na vek un Jesu Khrist minin cibai ka hong bawl masa hi. Vawleh tuni Pathian in hun pha hong pia a, gen theihna lai dingin ma hong puih zia in le ngaikhia theihna lai dinga i Lalpa in hun pha hong pia zia in i Lalpa Pathian min i phat masa uh ahi. Tunin hun tomca khat sung Pathian thu ah kikup khawm dingin Mark bung 5 cang 1 a patin cang 20 tan hih telin ka hong nei a. Hih tungtangah bang i mu ei cih leh dawi tamtah i ci diai mah, dawi bua tamtah mihing khat tungah a lut a, dawi matpa i ci diai ama tangthu ahi a. Hih tangthu a patin bang zildawh i nei thei ei cih hi tunin tomca khat kikum khawm lei uthuai sa a. Sau zong i gen sih dinga, khenkhatte a dingin tulai hih biakinn kikhopna himhim zong hi kai pei lo cih bang khi tamtah gingtu ah i um a. Thugen sau ngai pei lo zong tamtah i um kit a. Thutah kihilhna ngai pei lo zong tamtah i um kit a. Hi zong le amaute deih zong bang tawh bang a deih aw cih ngaihtuah a gen ding zong i hi tuam sih a. Hi zong le tomca khat a, a ciang theih lama gen dingin kisingsa ni ci ut hi. A le i topic a i lut masangin Lalpa Pathian kawmah panpihna ngen zual ni. Itna zangaina tawh kidim Lalpa ka Pathian, na hoihnate na hong musah a, kote hoizal le citzal hi zaw loin na lungsiatna liuliau tawh hong hawlkhia in, hong tankhia in, tuni tanpha in na hehpihna na hong tansahte zia in na kawmah kipa thu ka hong gen uh ahi. Tua le na thu le la gen theihna lai ding, ngaikhia theihna lai dinga hun pha nang piate zia in ka lung uh a dam petmah a. Hi zong le hih hun tomca khat ka zat sungun na thu le late ko a dinga hinpih thei a, damna hong tuntu hi thei a, na min thupina suhlatna hi theih zawh nadingin tuni hun tomca khat zat sungah hong umpih inla, hong gualzawl inla, ka thuza zosia uh, ka genkhiatte uh na min thupi nadingin a hun bang zelah zang thei dingin hong vangpiasah ta in ci-in na panpihna ngenin Jesu Khrist minin ka hong ngen ahi. Amen. A lei zaw lama i na gen mah bangin hih ah Mark bung 5 cang 1 a panin cang 20 na tanah bang i mu ei ci hi en masa lei uthuai sa. Hih mi hih tangthu tomca khat ahi a, a tangthu hi en lei uthuai sa a. A diakholh in cang 4na in bang a gen ei ci leh, tamveipi ahi lo leh mi khat a sungah dawi hoih lo ahi lo leh dawi gilo lut in a tatsia a, a khutte vel suang hiam a ki-at in, hih tawh banga hinkhua zang a mite a dinga lauhuai ahi zia in, mite in tamveipi si tawh ahi lo leh si khaute tawh kan in ahi lo leh a khut a keng henkol bulin hih cin a koi va, ahi vangin amah pa cu a sunga um tam ahih ciangin a hat a, si khaute bang a bottan a, henkolte bang a susia mei ahi. Hucin hih koima in a thunun zo si uh ci ahi. Koima in amah a control zo si uh ci ahi. Tamveipi si khai niang bangin a na kan ta va, himahleh si khai niang i ci diai mah si khaute aman a bottan a, henkol kibutte a sutan a, koiman a thunun zo si uh ci ahi. Hih mi hi Mark bung 5 cang 4na pat a i la tawh ahi a. Cang 1na patin cang 20na tan i sim a ahih leh, hih tawh bang a koiman amah control zo lo i ci diai mah ahi lo leh hen cimit zo lo a a um lai-in gamlapi a pat a Jesu Khrist hong pai a mu ta in aman zong a del zenzen a, a del cencen a, a mai-ah a bia ta hi ci ahi. Hucin bang a gen ei cih leh a sunga patin dawi pen hong kiko dawh in, Jesu Pathian Tapa, Pathian dihtah na hi cihte hi a gen dawh a. Hi zong leh nang a hun masanga hong susia ding ahi lo leh hong gawt ding na di ahi, ahi lo leh kei hong susia dinga hong na hi ei cih bang a sunga patin Setan pen kiko dawh in, i Lalpa Jesu Khrist pen Pathian ta ahi dante soi langin a gen ta a, hih mun a patin hong sawlmang dah in cihte bang i mu thei a. A tawpna ah na hong sawlkhiat ding ahi ta leh zong hih ah vawh tamtah a um a, 2000 lam bang a um phial a, hute sungah lut dingin phalna hong pia in a ci uh hi. Hucin i Lalpa Jesu Khrist in phalna pia a, a pia dungzui-in huah vawhte ah lut va, vawhte cu a hawna tai dawh in, hucin guam lah ah, tui lah ah lengkhia in vawhte hi a si uh ci ahi. Himi hi a story umdan ahi a. Hucin vawhcingte zong a khua vuah va pai-in, hih tawh bangin si lo um hi, ci-a khuamipite kawmah report a va bawl va ahih leh, khuamipite zong bang tawh bang si lo um ahi ai ci-a en dingin a hong pawt va, Jesu Khrist in hih tawh banga sil limdang bawl ahi, ci hi a mu va, a za va. Tua leh a lauh mahmah uh, hih ah dawi vei ahi ci diai mah, dawi in a tenpih i ci diai mah, a sunga dawi lutpa in a khut vel ki-at a hi ci-a, amah le amah kisugen thei a, ahi ahi lo leh lauhhuai ta um, sikhaute tawh henkol bulh a, hi ci-a a control zawh loh pa uh, lungsim kituptah nei-in, bangmah buai nawn kei loin, puan silh in i Lalpa Jesu Khrist nai-ah a to ahi ci hi a muh ciangun, limdang zong a sa va, zong a lau va. Hucin hih i Lalpa Jesu Khrist pen bang tawh banga ngaihtuah di viai mah, hong pawtsan mai in, ahi lo leh hih muna patin pawtdawh mai in ci-in hi a ngen top uh a. Hucin i Lalpa Jesu Khrist in a paisan ahi ci hi i mu a. Hih ah dawi veipa tungtang a story umdan hi hih tawh bang ahi a. Ahih leh hih mi mun a patin tunin ei gingtute a dingin silphat tuam ahi lo leh a poimawh mahmah eite hong suhat thei leh eite hong ki-enciansak thei thu le la um ahi ci hi, hih mi mun a patin muh theihna um a, hute bang ahi ai ci en suh leh uthuai sa hi. A khatna ahi a, tehkhin ding nih i nei ngal a. Number one point masa penpen ah tehkhin ding nih i nei a. Tehkhinna point khat ah bang ahi ai cih leh, hih ah a sunga lut dawi, hih dawi veipa tungtang i et ciangin, amah pa hi mite a dinga danger i ci diai, ahi lo leh mite a dinga lauhhuai, ahi lo leh amah le amah kisugen thei, hih tawh banga hinkhua zangpa tungah bang sil a tung ei? A khatna ah, mite in a lauhhuai zia in le ahi lo leh amaute bitna dingin hih dawi veipa cu si tawh a kan va, huciangin kol zong a but uh ahi. Himi hi khatna i mu a. A lehlam zawngah a nihna en ta lei, i Lalpa Jesu Khrist in mite in kol a bulh, ahi lo leh mite in sikhau a a gap a, i Lalpa Jesu Khrist in bang a bawl ei a tungah? Sikhaute a phel a, a henkol bulte a phel a, tahsa thil a ama kihennate chauh hi loin, hagau lamah, lungsimah, ngaihtuahnate ah henkol bul teng a bawnin, a vehin a phel ahi ci hi i mu ahi. Hih a sil kibang lo nih i soidawh ta, hih gel hi i gen ut ahi. Bang ahi ai khatna, mite in amah pa cu a mu ta un bangci ngaihtuah di viai, a lau va, ahi lo leh amah pa kisugen thei ding a phalsih va i ci zaw diai, ahi lo leh mite a dingin lauhhuai ahi, bang zia pen ahi ai cih pen hi thutuam hi ta leh, Amau in a silbawl cu, mipite in a silbawl cu sil dang hi loin henkol buluh ahi. Ahi lo le sikhau tawh bangmah bawl thei lo dingin, ahi lo le tang thei lo ding, va thei lo ding, pawtdawh thei lo ding, hih ci-in hih mun khatah um den dingin, bangmah inactive dingin ama hih a kan beh uh ahi. Ahi lo le kol a buluh ahi ci hih i mu ahi. Ahi vangin i Lalpa Jesu Khrist in kol kibul teng le khau a kikhina teng phel ahi. Kol kibul teng le khau a kikhina teng a phel a, hu banah Hagau lamah a saltanna a phel kit a, hu banah lungsim ama deidan a freedom ta um thei lo, a sungah Hagau gilo in a controlna pen zong a pheldawh a, hahsatna tengteng i Lalpa Jesu Khrist in a phel a, ahi vangin mipite in lungtangah a gimna, Hagau lamah a gimnate bangmah bawl thei a nei sih va, silhoih a bawl thei uh zong a um sih a, zong a bawl sih va, tahsa lamah zong cente tawh ahi lo le kolte bul in hih ci-in hih a kan deuhdeuh uh ahi ci hih i mu ahi. Mipite in hih pa tungah a na tawh dan tawh Jesu Khrist in hih pa tungah a na tawh dan kibang het lo ahi ci hih tunin i mu thei ahi. Hih a pat a bang e i gen nop i cih ahih leh, tuni-in i Lalpa Pathian gingtute i hi a, i Lalpa Pathian tate i hi a, ahi lo leh i hoihna zia hi loin i Lalpa Jesu Khrist a siangtho a, a hoih a, a bukim a, ama i gintatna zia a eite zong mi siangthote, mi dihte kihi ahi. Huzia in tuni-in Pathian tate gamtat ding dan tawh hia i tekhin thu nih i late en tuah ta lei, hoi penah i pang ei cih hi tunin kidong ni. Eima le eima hoi penah i pang ei cih pen hi kidong lei ut huai sa hi. Nang hoi penah na um ei? I Lalpa Jesu Khrist na tawh dan le a kalsuan dan pen nang gingtu kalsuan dan ahi ei? Ahi lo leh mipite bang a mite khanto nading, mite khankhua, mite hinkhua daltu le kan cimittu i hi ei? Ahi lo leh Jesu Khrist bang a a kikannate pheltu i hi zaw ei? Hih mi hih gingtute adingin tunin kingaihtuah thamcing mahmah ka sa hi. A thahtah in kivel thah ni uh. A zia ahih leh tampi a zia gen dih a om zia in va gen seng sih hai. I kim i pam ah i en a, inn sungah i en a, i lawm i gual ah i en a, i kohtuam sung i en a, i nam sung i en a, i gam sung i en a, leitung pumpi i en a, sil tamtah a hoih lo um ahi. Satan in eite a hung control lai-a, a hung thuneih khum lai-a, sil hoih lo tamtah eimah sungah a hung cituh. Hute hih hung mengdawh in kisatlum sese lo a, hute hih a gah kisuangsah ahi, kigasah ahi, kipasah ahi. Huzia in tuni-in gingtu hi ngal a, Pathian in silhoih bawl dingah a hung siamte hi ngal a, silhoih lam le bang ahi a Pathian deihzawng lam bawl sanga Satan in a hung cituhte tangtunpih i ci diai mah, Satan in a hung cituhte gah suangsah i ci diai mah, Satan in eite tungah silhoih lo a hung cituhte padawhsah mai, ahi lo leh lalsah mai, i tungah thunei khumsah mai. Hih tawh bang a hinkhua i zatna a panin tuni-in a thahtah in step kal a thah ding hi i cih lo a ahih leh, hih a mipite bang a dawiveipa a hahsatna tengteng phelza le zalenna pia hi zaw lo a, lungsimah zalen lopa, hagau lamah zalen lopa, tahsa lamah zong va khina lai, hu tawh bang gingtu hinkhua zang kihi thei ahi tuni. Hih tawh bang dingin i Lalpan hong koh lo ahi. Hih tawh bang dingin i Lalpan eite hong zilsah lo ahi. Hong thuhilh lo ahi. I Lalpan tunin lungsim lamah, hagau lamah, tahsa ah zalen lo a um Dawiveipa a phel bangin tahsa lamah zong a chain-te, a henkol bulte a phel a, hagau lamah zong zalenna a pia ta a, lungsim ngaihtuahna lamah zong zalenna a pia a. Hih tawh bangah i Lalpan dawiveipa tungah na a tawh bangin gingtute in zong hu tawh bangah hinkhua zang dingin i Lalpan tunin hong koh zaw ahi ci hi tunin hi ciantah in i mu a. Tuni-in nidangin zong a hong hehpih a poimawh si a, ei le ei i kihe mai a, tunin mite khantoh nadinga step la ka hi, kalsuan ka hi i ci ei. Aw leh mite kipalpuh nading zawnga pangkha ka hi, pan la ka hi, step la ka hi i ci zaw ei. Tunin hih kingaihtuah vengveng ni-in i Khristian hinkhua kalsuanna enthah kik ni ci ut ka hi. A zia ahih leh Khristian hi ngal a, Pathian deih lo zawnga namtat theih aih cu. Khristian hi ngal a, Pathian lunglo lama hinkhua zanga kipei buai theih aih cu. Huzia in i Lalpan hu tawh banga up theihna lah ah pilvang unla, na um ding dan uh hih ci-in um un ci-a a hong hilh ahi. Huzia in i um ding dan cu tuni-in na huci, na huci kici zaw loin eima le eima ki-en ni-in, aw kei zia in mi khat a na buai hi. Kei zia in mi khat a hi ding bangin hi thei lo ahi. Kei zia in mi khat a na down mahmah ahi. Ahi lo le kei zia in hih tawh bang a um hi. Hoih lohna ei zia a a um ngeingei ahih leh tunin hih kingaihtuah hun ahi. Hi zong le misualte i hih zia un kingaihtuah lei zong kimawh, matkhiat loh theih. I kimatkhiat lohna laitak uh i sualna hong hi zelin, huzia in i kimatkhiat theih nadingin Pathian thu ciantah a he in, i Lalpa Pathian kawmah lungsim tahtah in hong kiheciansa in ci-in ngen ni uh. A hucih loin i huahpilna, i khuavel pilna, ahi lo le khuavela i thupina, hute tawh Pathian deihdan hi kimucian theih lo ahi. Huzia in unau tuni-in i Khristian hinkhua a thah in en thah mahmah ni. Hih ah mipite banga lungsim lamah buai mahmah zalenna neih lo, hagau lamah buai mahmah zalenna neih lo dawipaipa, tahsa lamah zong sikhau a va henna lai, kol va bulhna lai, hih tawh banga Khristian hinkhua zang i hih kha dih hi tunin uthuai lo petmah ahi ci hi tunin i genlang ut a. Hi zong le i Lalpan eite tungah a hong kohna le a hong thuhilhna cu lungsim lamah i Lalpan a phel a, zalenna pia. Amah ngaihtuahna banga um thei lo pa, tun amah ngaihtuahna dihtah tawh a to thitthet a, hucin hih zalenna pia a, hagau lamah zong bang tawh bang ahi a dih, a dih lo cihte he lo a um pa, tunin Jesu Khrist hi a dih ahi, amah kawmah ka um ut, na paipaina ka pai ding cih lungtang bang pia ahi. Huzia in lungtangah zalen loh pa zalenna pia, hagau lamah zalen lo pa zalenna pia a, kol kibulh sikhau a kigate huteng zong a phel ahi. I Lalpan mi tungah damna pia ahi. Tunin eite zong i Lalpa Jesu Khrist bangbanga hing dingin i Lalpan a nungzui dinga a hong kohna, cross pua dinga a hong kohna huh ahi a. Tunin eite in i kalsuanna ah, i kamham ah, i silbawl ah mite a dingin damna ahi ei aw leh, hiah mipite banga mite va hen cimit i hi zaw ei. Hih mi hih tunin hupa, hunu, huci, huci cihte hi zaw loin keimah amah tunin ka hong ki-en thah deh cin hih ki-en cian thah kik ni uh, kikhel nai lo ahi. Mite adingin kipalpuhna, mite adingin gentheihna, hahsatna tuntu kihi ut mahmah ahi gingtute. A zia ahih leh hih cu Satan in a purpose te le a natawhte le Satan mission ahi. Huzia in hih Setan mission a i het lo kal a kitang kha ut veu ahi. A zia bang zia dia i cih leh Setan in a reason a hiai hi lo leh a point a na khawhte neucha khat en ni in. Khatna ah bang a hiai cih leh mite a hung lawhcing a, ei i lawhcing si a. Mite lawhcinna zia in i lungtang ah, i ngaihtuahna ah, i mihin ah siatna bang ahi lo leh hoih lohna bang hung pawt mai ahi cu. Hih tawh bangte hi nang le kei hoih loh zia hi loin Setan in eite tungah thu a hung neih lai-a a cituhte ahi. Huzia in hih tawh bang neih kha i um ngeingei a ahih leh ken zong ka neih a, no zong na nei uh tunin. Hi zong leh hihte hi gahsuang man lo a thatte hi Khristian dihtah hi zaw ahi. Hih tawh bang neihte cu Khristian hi lo cihna hi lo. A zia ahih leh Khristiante in zong hih Setan cituh pen neih veve uh. A neih lo koimah um lo. Hih tawh bang neih lote cu mihing hi lo ding ahi. A zia ahih leh mihing zosia in Setan cituh neih ve ahih zia in. Huzia in gingtute in zong neih, gingtu lote in zong neih, nang le kei in zong neih ka hung cihna san hi ahi. Ahih vangin tuni a sil poimawh cu hih tawh bang a lungsim sia i neih pen a sia hi nai lo ahi. Ahih vangin i lungsim siatna pen mite adinga natna a hung suahtan cianga nurture toh ahi lo leh mite adinga kipalpuna, mite adinga lungkhamna, buaina a hung tut thei ciangtan a, hia i lungsima hoih lo pen, i picin pen Pathian in deih lo mahmah ahi. Huzia in hih tawh bangte neih neih cu Pathian ta i sih cihna hi zenzen loin, hih tawh bang neite ngen i hih zia un, hihte in midangte tungah natna a hung tut masang a satlum zel mite cu Pathian ta hi zo ci ahi. Hih mi hi gingtute duty ahi ci hi tunin a thah in ngaihtuah thah ni. Lungsim hoih lo i neih a problem hi het lo ahi. Thangsiatna i neih a problem hi lo. I haza a, i thangsia a, mite tungah sil hoih lo bawl dingin bang khat veivei ciangin i ngaihdan a um a, sia nai lo. Ahih vang a i Lalpa Pathian in lungtha unla na lungthahna uh cu ni in tumpi si a cih mah bangin, hoih lohna hung piangdawh cu Setan in a cituhte ahih zia in a problem ahi si a, huh a hung piangdawhte in ga a hung neih a, bang ahi a i result muh thei ding a hung neih ciangin i Lalpa Pathian a lungna ahi. Huzia in hu tawh bang a hung up masangin tuni-in i satlum thei a, hih satlum theihna pen ei duty, ei responsibility a na hi citciat ahi. I Lalpa Jesu Khrist in hute hung satlia sah lo ding, eite satlia ding a, i Lalpan eite hi Khrist sepaih a hung cih hi zaw ahi. Tunin i lungtang hoih lohnate, mi i thangsiatnate, mi i muhdahnate, ahi lo le mi tungah i lungthahna bang e a tuamtuam a hoih lo um. Hihte zosia Jesu Khrist minin ka satlum ding hi i ci ngam hi ei. Hih mi hi gingtute in i ci ngam hi kiphamawh ahi. Tekhin thu khat gen ta hen lan hi lei. Nidang lai-a a tahtah zong a na hi a, mun khat chauh hi loin mun tamtah zong hih tawh bang event a na tung a. Bang ahi a i cih leh teacher te in ahi lo leh professor te in i ci diai mah, a student te uh lai a hilh va, a hung khangdawh va. Teacher te a pat a siamna kipia sawn pen student khenkhat a veh un cu hi ngai lo. Khenkhat khat hi a siam tuam, a pil tuam ahi lo leh bang ahi a bawl thei deuh tuam a um zel a. Hu tawh bangte a teacher te sanga zong sang zaw a hung tung thei ding dinmun a um tah ciangin khenkhat teacher te in thangsia hi. A sang deuh a hung tung ding pen khatan mai ahi. Ama a pha zawh masang, a teacher pa hi na tan student ten a pha masang teng cu deihsah ta hilh. Deihsah petmah. Amah hong khel dinga a hong kisah cianga thangsiatna um zel. Hih tawh bang zong sil i la um thei mahmah hi. Khuzia in hih tawh bangte hi Satan in eite tungah haici tuh banga hoih lohna a na tuhte ahi a, hute hong mengdawh zel ahi a. Huzia in aman hihte cu tuni-in gingtute suhsiat nadingin vanzatin a nei ahi. Hih tawh bangte tawh gingtute ang subuai a, eite in Satan na tawhna hi ci va he lo i ci diai mah, i het leh zong bang e ki serious la lo. Hih tawh bangah hinkhua i zat tak ciangun Satan hi kipa petmah a. Bangzia in ahi ai cih leh i sungah hinna um a, i Lalpa Jesu Khrist i gintak zia in hih tawh bangah ginna zia a kumtuang hinna i neih pen Satan in lamang thei nawn lo ahi zia in i Lalpa Pathian tawh i kizop ciangin facility tamtak i enjoy ding a um a, i enjoy ding tengteng beh susia ning ci ahi Satan in. Huzia in tuni-in hagau mit vasah ni in, tuni-in step la thah ni ci ut ka hi. Tuni-in hih tawh bangin step la dingin a hung hilhtu le a gentu ka hi a, ka hoih lohna hung en dih vua tampi um ahi. Kei zong ka hoih lohna tampi mu ka hi. Ka hoih lohna khat ka hung gen ding a, mite ka tungah a hoih loh ciangin ka mucian mahmah a, a hoih lohna bangbanga thuhkik ding ahi lo leh retaliation pia ding ahi lo leh reflect back ding a mansa a ka nop kha zel hi ka hoih lohna mahmah khat ahi. Tuni-in ei lah a zong i hoih lohnate uh ka mucian mahmah a, i hoih lohnate uh thuah zo loin khat veivei ciangin aw le ken zong reflect bawl ning cih hi a um a, hih tawh bang hi pawt kha zel ahi. Kihoih het lo ahi. Kei zong hoih lo bangzia in mi hoih lohna a na thuah zo lo ci bangin ka um zel a. Hi zong le tuni-in i hoih lohnate uh i Lalpa'n deih lo ahi ciangin i Lalpa Pathian ah, i Lalpa'n a hung hopih dungzui-in tuni-in ngaihdamna zong sil poimawh petmah khat a na hi ahi ci bang hi i gen lang ut a, i Lalpa'n hih tawh bangah um dinga a hung deih loh dan a hung hopih a ka na muh cu bang ahi ai ci ai leh, note in ka deih loh zawngin sil na bawl va, kei deih loh zawnga sil bawl cu kei hung do na hi uh. Hi zong le kei van a patin mihinga hung piangin simmawh huai ta in hahsatna tengteng thua in kei na hung do lai nangawn un zong cross ah ka hung tan thotho ahi. Hih cu no hoih le hoih lo zia hi loin ka hung it zia hi a ci a. Huci mah bangin tuni-in midangte hoih lohna cu a hoih le hoih lohna zia in ci-in i na en paipai a, hi zong le i Lalpa'n unconditional love a eite a hung tat mah bangin khat le khat huci a ki-ittuah ding i Lalpa'n hung ko zaw hi ci bang hi ka ngaihtuah ciangin ka lungsim bang a na a, hih tawh banga hinkhua a na kizang veu dan ahi maw ci bang hi geldawh le muhdawh in a hung um zel a. Huzia in tuni-in ka ngaihtuahna hung umte ka hung gen banah mailam hun a step i la ding a i Lalpa'n a hung hilh thute cu bang ahi ai cih leh, eimah le eimah tuni-in Khristian hinkhua i zatna ki-en thah ni-in hih tawh bangah lungsim hoih lote cu Satan in a hung cituhte ahi ci hi tuni-in a thatah in he ni-in, hihte hi gah suang lo dingin i Lalpa'n a hung deih ahi ci hi tuni-in hi ka he cian zaw a. I veh un tuni-in step la thah ni-in Satan na tawhnate a ga umsah lo ding, pahman lo dingin tuni-in pan la ni ci ut ka hi. Huciangin Khristian hinkhua ah mite ading le eima dam lohna khat bang ahi ai cih leh ego ahi. EGO, ego. Hih mi ego hi ei zong kidam lo, mi zong kidam lo ahi. Dam lohna ci khat ahi ci hi tuni-in hi a thahtah in helei uthuai sa a. Ego i cih ciang a i hetsiam ding khat ahih leh, a hetnop penpen bang ahi hiam cih leh, ei zong i taw ah mei a po a, mite taw ah zong mei a po a, i taw a mei po pen i khut in i hum a, koiman a musih a, koiman a muh loh tah in mi taw a mei po pen i kaw a, huah mei po ci-in hi i nuisat uh ahi. Hih mi hi ego cih hi a simple ta het dan ahi mai ahi. Tuni-in Pathian mitmuh a misual i hih dan i kihesih a, hi zong leh mite tungah midih bang a gamtatna, kamhamna, hinkhua zatna, hih mi hi i natpi uh ahi cih hi tuni-in hi helei uthuai sa ahi. A dia in i kohtuam sung bang, i nam sung bang, hih tawh bangin zel dimdem ahi cih hi tuni-in hi ka mucian mahmah a. Tuni-in eite in i Lalpa deih zawng a kal i suan ut a, Lalpa na deih zawngin kal ka suan dih ci-a i kilatkhiat a, mite tungah natna tuntu ahi lo leh khau a va hen cimit, hih tawh bangte hi zaw lo a, i Lalpa Jesu Khrist bang a, a hahsatnate uh va solve pih, ahi lo leh a hahsatnate uh va suhdampih, hih tawh bang a hinkhua i zat leh kisudam thei na lai ahi. Hi zong leh hih tawh bang a hinkhua i zat ut lo a, kei tu dih gige ka ve le, nang na dih sa mah, kicihna pen i paipih suak leh cu tu a i natna zong kizomto na lai dih cihna hi. Hu banah hong lian deuhdeuh dih cihna hi na lai ahi. Huzia in tuni-in i Lalpa mai-ah kingaingiam a, kei cu bangmah hi lo ka hi, i Lalpa Jesu Khrist zal co ah hoih ka hi kici a, tuni-in i Lalpa deihzawng bawl ding co a, kei deihdan hi lo, i Lalpa deihdan puakhia ding ci-a hi kalsuante i hih masang siau cu kidam lo dih ahi. Tuni-in kohtuam umdante le khuavel a sil umdante ka et lehleh ciangin le a dia in Khristian kicite in a hinkhua zat dante uh ka et thahthah ciangin sil khat ka mu ahih leh Timothy thot nih bung 4 cang 3na Paul in lai a na gelh i simdawh dia. Amaute in thuhilhna dih a ngaikhiat nuam lo hun uh a hung tung ding ahi. Himah le thu ngai nuam a bildaw ahi zia un amau deihlam gen dingin thuhilh mi a khawm ding uh hi ci ahi. Tuni-in kohtuam tamtah, Khristian ka hi kici tamtah buaina hi ahi ci hi tuni-in hi a ciang ta a. Hih cu bangci hun ciang tung ding ahi ai cih leh Paul in hun tawp lam ciangin a ci. Tuni-in hi hun tawp a kiding ahi cih zong hi a ciang khop mai ahi, hih te a panin. Thutah kigen zong i ngai ut si a, thuhoih hong kigen zong i ngai ut si a, a dih penpen tawh bangin hinkhua i zang a, mi tungah i namtat dana mite a hong namtat kit leh kizadah mahmah. Bang zia hiai cih leh mel a mel hoih dana kikoih, limlanga va ki-et leh a zum a zum. Bang zia? A mel a kimuh loh zia a hoih a kingaihtuah. A mel a va kimuh tah cianga a hoih loh dan a kimuh leh zum. Huci mah bangin i hinkhua zat dana a perfect tawh bangin hinkhua i zang va. Hi zong leh i hinkhua zat dana reflect mi nang bawl leh kizadah ahi. Hih cu i sual mahmah uh, i sualna uh i kihesih uh cihna hi. Huzia in tu-in kohtuam tamtak a ettah ciangin sil umdante a pat a i muh thei cu thudih gen koi hiai cihte ahi nawn si a, Bible tawh kituak koi e thugente zong ahi nawn si a. Upate, mipite, ahi lo leh koi ahi thuneih deuhte, ahi lo leh mi hausa deuh thuneih deuh, ahi lo leh position lian deuh tu, hih tawh bang mite deih zawnga namta thei leh, thugen thei leh, kalsuan thei koi a um ei, cihna gam hi ta hi. Huzia in hih mi ah pilvang dingin tunin i kideihsah petmah uh ahi. Tunin hih a i gente a patin i nung et kit a ahih leh, dawipai ahi lo leh dawi in a mat hih pa cu a lungsim zong amah zalen lo, a hagau zong zalenna um lo. Hu banah a tahsa ngelngel zong mipite in va khitna lai si tawh, kol bang va butna lai. Huzia in zalenna mawngmawng um lo ahi. Hi zong le i Lalpa Jesu Khrist in a phel ahi. Huzia in tunin mite zalen lo a um, hahsa ta a um, hute hi a hahsatna a pat a zalenna i va pia a, damna i pia ding sanga amaute hi hahsatna va kitun sawn, hih tawh bang gingtu hi tampi ki um ahi. Tunin hi hu tawh bangte hi lo dingin, hu tawh banga bawltute hi lo dingin tunin kisingsa le uthuaisa ka hi. Bangzia in ahi ai cih leh hih a bana en suk kit ni in. Matthew bung 18 cang 6na ah hih mi hi simkhia lei uthuaisa hi. Matthew bung 18 cang 6, cang 7, cang 8 hih tan en suk ni in. Hu ciangin tuni message hi cai ni. Hih teng in a gen pen hi value lian mahmah in ka mu a. 6, 7, 8, Matthew bung 18, cang 6, cang 7, cang 8, hih teng hi sil poimawh mahmah in ka mu ahi. Cang 6na sim ni. Hinan le tam keima hing gingta neunote lah ah khat nangawn zong kipalpuasah poma, a kipalpuasah poma a ngawng uah buhena sum ki-awsah henlen, tuipi thutah ah kipailut leh ama adingin a hoizaw ding hi. Cang 6na in ci a gen. Kei deih zawnga kalsuan a hat lo penpen ahi lo leh a cimawh penpen hi zong leh ka deidan a hinkhua zang mi, kipalpusah mi cu si ngeingei hi, ahi lo leh a si ding ahi lo leh a tung gih mahmah hi a cinopna hi. Suang he khawl ahi lo leh an he khawl, bu he khawl ahi mah khat a ngawnga vial a tui a pai ding cina tahtah hi loin a tung hi a gih dan hu tawh bangin si ngeingei hi ci a hi samsiat ta ahi, ahi lo leh hahsatna tang ta ahi, mu ta ahi cihna hi. Huzia i Lalpa Pathian in tuni in amah deih zawnga kalsuan mi kipalpusah ding hong phal het lo ahi. Huzia in i Lalpa Jesu Khrist in dawiveipa cu a natna zosia lungtang lamah, hagau lamah, tahsa lamah zong a phel ahi. Hi zong le mipite in lungtang lama zalen lo, hagau lama zalen lo pa tahsa lama zong a va khina lai uh ahi. Si tawh, kolte bulin. Hu tawh banga um lo a i Lalpa Jesu Khrist in a bawl banga zalenna va petu hi dingin tunin i Lalpa in hong koh zaw ahi ci hi tunin a thah in ngaihtuah thah ni. Hih mi hi sil poimawh ahi. A zia ahih leh mite kipalpusah, ei a kipalpusahtu i hi ding hi i Lalpa in phal het lo ahi, zadah mahmah hi ci hi tunin kingaihtuah ni. Hu tawh bang i hi kha zenzen ahih leh hi i dinmun hi lauhuai mahmah hi ci ut ka hi. Cang 7na en suk kit ni le. Puana i cih, punate zia a leitung, punate zia in leitung a gih hi. A zia ahih leh punate hong um ding mawng ahi a. Himah le puna umsahpa ahi lo leh umsahtu a tung a gih hi a ci. Hih leitungah midangte kipalpuh nadinga na tong a um ding mawng ahi ci ei cu. Jesu Khrist deih zawnga kalsuan, Pathian deih zawnga hinkhua zang, hih tawh bang mite daltu, ahi lo leh sucautu, ahi lo leh a nanangtu leitungah um ding mawng ahi. Hi zong le huah a um ding mawng pen a ei a va bawltu va hih pen hi a tunggih ahi ci hi. Tunin hih tawh bang a mi khat kalsuanna, Jesu Khrist Pathian thu zuihna ahi lo le Pathian deih zawng a kalsuanna a kipalpusahtu i va hi kha ding hi silauh um mahmah ahi ci hi tunin ngaihtuah ni. Dawiveipa kantu mipite banga i va tel kha ding hi lauhuai ahi. I Lalpan aman a phel a, zalenna a pia a, hagau lamah, tahsa lamah, lungsimah zong hu tawh banga piatu dingin i Lalpan tunin hong koh zaw hi. Huzia in tunin a thain ngaihtuah ni. Hih tawh banga Pathian deih zawng a kalsuante daltu, ahi lo leh sucautu, ahi lo leh a nanangtu a um ding mawng ahi leitungah. Ahi vangin hu tawh banga nangtu a va pang kha ding hi sil deihhuai lo hi a zia ahih leh hu tawh bang mite tunggih petmah ahi ci hi. Hu tawh banga tel kha lo ding le hute a pat a taidawh dingin tunin kisingsah tha ding ci ut kai. Cang 8na en suhna lai hamham ni. Na khut ahi ai ahi sih le na keng ahi ai in a hung pusah le sattan inla paimang in. Khut nih ahi ai, keng nih ahi ai nei a kumtuang meidil a pailut a um sangin khut langkhat ahi ai ahi lo le keng bai ahi ai tawh hinna a lut a hoih zaw hi ci. Hih a gen cu bang ahi ai cih leh hoih lona i bawl kha a, i khut a i va bawl kha le i khut tan ding cihna hi lo ai. Hoih lona i mit tawh i va bawl kha le i mit kheukhiat ding cihna hi lo ai. Hoih lona i kam tawh i va gen kha le i kam atkhiat ding cihna hi lo ai. Bang a genna ahi ai cih ahih leh hih tawh bang a Pathian deih loh zawng a sil hoih lo va bawl pen a tunggih talua ahi zia in khut tansan a vangam lut ding pen hih poimawh zaw ahi dan bang a sulang a, a zia ahih leh i khut tan hial ci cu uthuai het lo ahi. Hi zong le tan a hih lam va lut pen hoih zaw a cih le cu a manphat dan a genna ahi a, sil hoih lo i va bawl pen a tunggih dan a genna zong ahi kit a, sil hoih i va bawl pen a manphat dan a genna zong hi kit ahi. Huzia in i hoih lohnate zia a hoih lohna bawltu i khut tan ding cihna hi lo. Ngaihtuahna i nei a i ngaihtuahna pen i lungtang va sut ding tema cihna hi lo. I hua in a ngaihtuah a hua i hua pen va lakhiat mai ding cihna hi lo. Hi zong le hoih lona bawl pen a tunggih talua ahi hin, sil hoih bawl pen manpha talua ahi ci a gennopna a na hi kit ahi. Huzia in tunin i Lalpa in a hung zilsah cu sil dang ahi si a, dawiveipa ahi lo le dawi in a matpa cu a lungtang ngaihtuahna mawngmawng a zalen si a, a zia ahih leh dawi in a capture ahi zia in, dawi thuthu a namta ahi zia in ama ngaihtuahna pen pawtdawh lo ahi, zalen lo ahi. Hu banah hagau lamah zong a zalen si a, mipite in tahsa lamah a khutte a kengte va kanin si tawh, si khau tawh kol bang a va bulhna lai va. Tunin mi hahsatna hih tawh banga bang ahi ai, eiten i muh pha lo sil, hute he pha lo a, amau tungah hahsatna va tunsawn gingtu hih kha thei ahi. Hih mi hih sil possible mahmah ahi zia in pilvang ni. I Lalpan huci dinga hong koh lo ahi ci tunin i gen ut a, hu banah i Lalpan a hong kohna cu ahih leh lungsim lamah i zalen lohna zalenna a pia a, tahsa lamah zong zalen lohna, sikhau a kikilhnate, ahih leh a kiganate, henkol a kibulhnate a phelsah a, hu banah hagau lamah zong zalenna a pia a, hu tawh bang a bawl dingin mite tungah a henkol bulhna uh sut dingin i Lalpan tunin ang koh zaw ahi. Huzia in tunin i Lalpan bang e a deih? Hih tawh banga um dingin a hung deih cauh hi loin, tuni a work out dingin a hung deih hi. Bangci in i mu thei ei cih leh, Hih ah dawiveipa lungsim cimta a hung upta in, Lalpa na kawmah hung umsa in, ahi lo le na paina hong paipih in cihte, na kawmah ka um ut cihte hi a request ahi. Ahi vangin i Lalpan bangci na dawng ei? Hong pai sinla, na upna mun khua ah um inla, na khua ah na lawmte ahi ai, na innkuante ahi ai, ahi lo le na gamsung mite ahi ai, hute kawmah Lalpa na tungah silhoi a bawl dan le a hung hehpih dan le lungsiatna na tan dante va tangkopih in ci ahi. Tuni-in i Lalpan hihte a hung hilh a, het maimai, aw tun Lalpa hong kohna ka he cia, he maimai dingin tunin i Lalpan a hung thuhilh le a hung koh ahi sia a, hih a zuih ding le hin ding dan a hung hilhte i het mai hi loin hute hi practical ta a tuni-a hinpih ding le pusuasah dingin i Lalpan tunin a hung koh hi zaw ahi ci hi tunin a thah in ngaihtuah ni. Hih mi hun sungah i Lalpa Jesu Khrist mina i kithuhilhnate le i kingetnate uh tuni-in a zuitute hi a, Lalpa Pathian a pat a, a lungkimna a zalzote hi dingin i veh un i Lalpan ngaitu zosia tungah a thupha musah ta hen. Genkhia loh le Lalpan ngaidam zaw henla, a dih om sunte i vehva dingin vangpiasah ta hen. Lungdam ing e.